Ssneɣ ulli-inu, nutenti daɣen ssnent-iyi. Netta d amdan kan akka, ulac d acu izaden deg-s, yerna ulac win i t-yessnen di temdint. Ittidir am win ur nesɛi axxam, itteddu seg umkan ɣer wayeḍ. Seg wakken tudert-is akk isɛedda-tt ɣef wedrar anda i ikess ulli-ines, yuɣal yeǧhed am uẓru. Ulli-ines ssnent-t, ttaɛqalent udem-is, ṭṭafarent ṣṣut-is yerna ferrḥent mi ara asent-islufuy. Yal ṣṣbeḥ ittawi-tent ɣer walmaten zegzawen. Deg uzal, ittawi-tent ad steɛfunt anda i llan waman yersen. Mi d-telḥeq tmeddit, iḥetteb-itent, yerna yessawal-asent yal yiwet s yisem-is. S leḥnana, idehhin leǧruḥ-nsent s zzit. Mi d-yeɣli yiḍ, iggan zdat n tqeḍɛit, ittarra tafekka-s d tawwurt, yerna d wagi kan i d ttawil n lemḥarba ɣef wulli-ines, myal aḍu, ageffur akked yiɛdawen. Deg wass, allen-is ldint, zemrent ad walint si lebɛid ayen iḍerrun. Deg yiḍ, ula d timḍillas ur ḥebbsent ara iẓri-ines. Daymen yuki, isseḥrac imeẓẓuɣen-is i wakken ad isel i twaɣit i d-iteddun, yerna iɛeqqel isuɣan n izimer iḍaɛen. Tuyat-is ǧehdent, yezmer ad iɛebbi tin meẓẓiyen d tin yeɛyan seg wulli-ines ur nezmir ara ad kemmlent abrid. Ɣer umeksa-agi i d-usant lmalaykat, wwint-as-d lexbar n lxir, dɣa yerra-d i tiɣri-agi. Imiren kan, yebda yettazzal seg wexxam ɣer wayeḍ, ɣas akken lɣaci ur t-ssinen ara. Lameɛna yewwi tabrat n leḥmala, yewwi-tt i yimdanen merra. Atan ilul-d wemsellek, d ameksa yettsebbilen tudert-is ɣef wulli, d izimer-nni yefkan tudert-is ɣef yimdanen merra, axaṭer llufan-nni i d-ilulen di lmedwed, netta d ameksa iḥemmlen.